Ada beberapa kegiatan yang akan dilaksanakan. Yang pertama, pemaparan materi yaitu unsur intrinsik dan nilai moral. Kedua, pembukaan sesi tanya jawab oleh setiap kelompok. Kemudian sesi untuk menjawab pertanyaan dari kelompok. Kemudian sesi sanggahan. Kemudian pembacaan simpulan oleh notulen dan pembacaan simpulan hasil diskusi oleh ketua. Selanjutnya saya langsung saja untuk memberi kesempatan pemateri untuk memaparkan hasil resensi yaitu novel Tenggelamnya Kapal Van der Wijk. Persilakan. Terima kasih atas kesempatan yang diberikan. Baik, saya akan membacakan identitas novel Tenggelamnya Kapal Van der Wijk. Yang pertama, judul novel. Judul novel yakni Tenggelamnya Kapal Van der Wijk. Yang kedua, pengarang yaitu Profesor. Tempat atau tahun terbit yaitu Jakarta 2017. Harga novel Rp25.000. Tebal novel 255 halaman dan merupakan cetakan keempat. Selanjutnya, unsur intrinsik dari novel Tenggelamnya Kapal Van der Wijk. Yang pertama, tema. Tema dari novel Tenggelamnya Kapal Van der Wijk adalah cinta yang sejati dan tulus antara seorang laki-laki dan seorang perempuan, tetapi tidak dapat dipersatukan karena adanya adat istiadat yang begitu mengikat. Yang kedua, amanat. Cinta sejati tidak seharusnya memaksakan untuk saling memiliki, tapi cinta itu dijaga dengan baik sampai waktu menjawab jalan cinta tersebut. Yang ketiga, alur. Alur pengenalan atau eksposisi. Pada novel ini menggambarkan tentang suasana kota Makassar. Setelah itu, novel ini menjelaskan tentang masa lalu kehidupan orang tua Zainuddin. Terima kasih atas kesempatannya. Selanjutnya, saya akan membacakan nilai-nilai yang terdapat pada novel Tenggelamnya Kapal Van der Wijk. Yang pertama, nilai agama. Nilai agama dapat dilihat dari Zainuddin ialah seorang yang taat ibadah. Ia bahkan tidak suka melihat Hayati memakai pakaian terbuka saat bertemu dengannya di padang panjang. Yang kedua, nilai moral. Nilai moral yang terdapat dalam novel ini adalah pentingnya kebiasaan untuk memaafkan. Hal ini terlihat dari penyesalan Zainuddin setelah Hayati meninggal. Apabila jawaban yang telah diberikan belum dapat diterima, maka kelompok yang bersangkutan dapat memberikan sanggahan. Itu tadi tata cara dalam sesi tanya jawab kali ini. Oleh karena itu saya persilakan kepada kelompok lain yang ingin bertanya. Berikanlah kutipan pada isi surat Zainuddin dan Hayati yang berbahasa kiasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rizky Ananda dari kelompok 6 ingin mengajukan pertanyaan. Mengapa penokohan tidak dipaparkan? Bisakah Anda memaparkan sedikit penokohannya? Kelompok lain yang bertanya. Pada kelompok lain yang bertanya. Jadi kami mengambil dalam surat Zainuddin dan Hayati pada saat Zainuddin ditolak lamarannya oleh Hayati yang berisi, malangnya nasibku telah turut bunga hayatku sebelum dia mekar. Tua telah berangsur mendatangiku padahal umurku masih muda. Seorang diri aku menyeberangi hidup ini sekarang. Ayahku telah mati, ibuku dan ibu angkatku pun demikian. Seluruh alam membenciku. Harta daun kayu di dekat rumah, angin pagi yang biasa membawa udara nyaman, tidur yang biasanya mengembalikan kekuatan manusia, semuanya meninggalkan daku. Tiba-tiba kau yang hanya satu tempat bergantung telah hilang pula dariku. Lebih 100 kali nama kau sebut dalam sehari. Kadang-kadang saya panggil dalam nyanyianku, kadang-kadang dalam rapatku. Kicut pintu ditolakkan angin, rasa langkah kau yang terdengar. Masih juga belum percaya saya bahwa kau memang telah sebenar-benarnya membuang saya dari ingatanmu. Jadi itulah tadi kutipan yang kami anggap itu yang berisi kata kiasan atau dapat menggambarkan pikiran dan perasaan dari Zainuddin dan Hayati. Menyebutkan kelemahan dan kekurangan dari novel tersebut.
kepada kelompok 3 dan 5 yang ingin memberikan pertanyaan, dipersilahkan. Yang jelaskan bahwa kapal Van der Wijk itu identik dengan seperti apa? Pertanyaan, bisakah dipaparkan latar, bisakah Anda memaparkan latar tempat, waktu dan suasana yang terdapat pada novel Tenggelamnya Kapal Van der Wijk?